Hnub no na, hnub no yog hnub poj niam no na, yog no peb sib coj los noj los cov mov seb qab li cas na tsoom phooj ywg na. Los yuav ua ib pluag qab qab rau peb noj na. Tab tom rau zom zaws ntxim qab kawg kiag li. Peb sib coj mus noj seb nws yuav qab tau li cas na tsoom phooj ywg. Peb cov tub ntxhais hluas pem no cov yuav hu nkauj ua si na. Hauv no peb yuav noj no ua kev lom zem nyob rau ntawm lub hab no na. Nej cov tub ntxhais hluas no xyaum hu nkauj, tej zaum ib pab ib pawg tsis hu nkauj li. Ntawm no nyob rau teb chaws Luam Phab Npas na. Cov hluas nkauj no hluas nkauj nyob teb chaws nram no na. Tej zaum nej yeej paub lawm na tsoom phooj ywg na. Peb yog haus npias thiab haus Pepsi xwb na. Ces hmo no ntshe haus Pepsi xwb. Tsis muaj twg haus npias li ces ntshe haus Pepsi xwb na. Haus kom qab tshaj plaws na thiab no. Thaij tsis tshua pom kawg los lam saib na. Kom zoo zog peb mam thaij kom pom kawg zog na. Tsaus ntuj xwb ces thaij tsis tshua pom kawg na tsoom phooj ywg. Ob tug no ob tug tub hu nkauj na, peb mloog nkawd lub suab haib npaum cas na tsoom phooj ywg na. Ob tug tub hu nkauj zoo no. Hais npaj siab mloog na. Hu cov nkauj 2022 no na. Tab sis sib coj mloog seb 2022 no cov nkauj raws li cas thiab lom zem thiab haib npaum li cas na. Phaj no yog Paj Tub Hluas na. Twb rau tau li no lawm ces peb yuav npaj noj xwb na tsoom phooj ywg na. Los zom zaws no na. Los lawm, los lawm, los lawm, sawv daws los zaum kom txhij na. Kom txhij noj seb qab li cas na. Cov no yog xeev xuas no na. Sim noj seb cov xeev xuas no qab li cas na. Lawv muab me ntsis khoom khuam no na, rau ob tug laus no na. Tus niam hluas pais hauv vias ces nws ua xa tau ib ce paj los muab rau niam thiab txiv no na. Thaij zoo zoo. Leb dhau, leb dhau, leb dhau rub tau. Yuav npaj me ntsis khov kho rau ob tug laus thiab na. Tus no yog tus ntxhais nrab na. Yog no nws muab tau ob qho no rau niam thiab txiv ob tug laus. Muaj ib zaug hais tias yog xyoo, yog lawv hnub poj niam no na. Ua loo los yeej yuav zoo, mus khwv nyiaj los yuav tau nyiaj, tus txiv los txiv zoo, tus tsiaj los tsiaj zoo, kom ntau kom ntawv los pub kom tej nom tej tswv saib kom tau, tej nom tej tswv muab nyiaj tuaj, yog txhawm nyiaj rau nej kom tau xwb ntag lauj. Yuav lej kom raug nawb, txij hnub no mus tus hlob tus yau nawb. Yuav 1000 los yuav li ob tug los kom raug, yuav li tsawg tus los kom raug tag nrho na. Noj mov nej os, noj mov. Tsuag tsuag. Noj mov lauj tsoom phooj ywg lauj. Tshuav tsheb plab heev, plab qi qus xwb. Npaj noj mov na cov kwv tij na, npaj noj mov na. Twb rau tau li no lawm ces kav tsij zaum no na, zaum li no. Tos ib hmos no tshuav tsheb plab li na. Pub kom tej nom tej tswv saib nej mas yog lawv tub lawv ntxhais, lawv ntxhais nom ntxhais. Tus no yog ib tug nas loob tshiab na, peb npaj siab saib hu nkauj li cas peb tau mloog na. Tus no txoj nkauj ntau yam na. Sawv kom zoo na, peb thaij duab na. Nej mus tas tsis muaj twg thaij duab, kuv thaij video xwb. Tsis muaj twg thaij nej. Lawv coob tas tas no, tib tsev neeg xwb no na. Os na, sawv daws los noj mov na, tam no thaij duab tiav thiab. Nej ces tsij npaj los peb noj xwb na. Sawv daws los zaum lawm, zaum ces noj xwb na. Saib no seb lawv muab las vas dab tsi na. Twb cov nyiaj npaum 50 xwb na. tib co nyiaj npawg tsib caug thiab nyiaj npawg xeem xwb. Ib co nyiaj ntsuab nyiaj dollar nkaus xwb na. Ntau tiag tiag na. Ib co nyiaj Fab Laj tib si na. Tau nyiaj tau kub ntau los na lawm. Rub ntxiv. Tau nyiaj tau kub ntau. Tau nyiaj tau kub tawm qhov nyiaj qhov kub los na lawm. Li no na, hnub rov qab txog hnub poj niam peb mam li sib coj saib dua na tsoom phooj ywg na. Yog li no, hab peb sib coj noj mov seb noj mov no tshaib tshaib lawm. Yog no peb sib coj mus noj mov na. Wb cov nyab cov ntxhais cov vauv sawv daws, nej tuaj koom ib pluag rau wb noj los tseg ib txhiab puas pluag nej noj, pluag wb haus tseg ib txhiab puas nej haus, kom xyoo tshiab no tau noj tshaib tseem tau noj tau haus mus. Nej mas yam khwv los yeej tau, tau nyiaj tau kub khwv noj khwv haus tau haus, noj tsis tshaib haus tsis nyiaj los kom ntaub kom ntawv kom keej kom ntse, tau ntau ntaub kom ntawv cov me nyuam me kom keej, noj khwv haus kom tau. Kom ntaub kom ntawv los pub kom nom tswv saib tau, kom nom tswv saib tau. Nom tswv saib nej tas li es tej nom tej tswv mas nom tswv kom nom tswv pub nyiaj rau nej. Hnub tub xes no ces yog no dab laug hauv tsev no na, nws moj rau, yuav rau niam thiab txiv nkawd ua khoom plig rau nkawd no na. Tub xes hom no na. Hom no na, ho siab siab sawv ntsug na. Hello, hello. Yog li no peb sib coj mus noj mov na, seb qab li cas na tsoom phooj ywg na. No na, tus no yog niam laus, tus hlob thib ob na, nws tau yuav lub xov tooj rau es rau txiv no na. Yog hnub no yog hnub poj niam hnub ces yog no niam laus los kuj muab dej siab dej ntsws los yog tias muab es khoom plig rau ob tug laus na. Tab sis pas tas lawv twb muab lawm ces tsis thaij rau nej tau pom na. Yog li no tsoom phooj ywg peb sib coj los noj mov na, seb cov mov no qab li cas na. No nej yog los. Hnub no yog hnub thib 8 lub 3 hlis xyoo 2022, txwm rau hnub no yog hnub poj niam hnub na, hnub uas me nyuam xaj quas na, yog poj niam hnub hauv ntiaj teb no yom. Ces kuv kuj muaj yog uas npaj noj mov na, tsoom phooj ywg na. Nab los ua tsaug tag nrho rau ntawm cov muam peb cov yij sawv daws yom, tseem muaj lub siab zoo siab dawb siab dav yom, tseem tuaj muab dej siab pab txhawb nqa rau niam thiab txiv nkawd lub xyoo tshiab thiab yom. Ces ua tsaug ntau rau cov muam sawv daws thiab cov yij sawv daws yom, nej muaj lub siab dawb siab zoo nej nqa khoom plig, yuav khoom ntau yam tsim nyog tuaj pub rau niam thiab txiv nkawd yom, tuaj pab rau nkawd. Thiab ces ua tsaug ntau rau nej cov muam cov yij sawv daws kom xyoo tshiab mus kom nej sawv daws kom xyoo tshiab mus khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv kub kom tau kub yom. Ua dab tsi los kom tau li lub siab xav na. Tus mus ua nom ua tswv los kom nce xab nce tam neeg kom tau ua tus loj na. Ho cov muam los yuav tsum ua niam tsev zoo, yuav tsum ua ib tug niam tsev tab cuab los ib zeej kom ua yam twg los kom tau li lub siab xav na. Ces ua tsaug ntau nej cov muam cov yij sawv daws uas tuaj txhawb nqa rau niam thiab txiv peb sawv daws no thiab na. Los lawm, los lawm, li no lawm xwb. Cov xeeb leej xeeb ntxwv, nim no hmoov nej sawv daws txhua leej txhua tus, nej hlub niam thiab txiv, nej ua rau niam thiab txiv noj los siab ntau tsuj ntau hnub, es nej cov tub cov ntxhais yuav hlub nej ib yam nej hlub ua niam ua txiv thiab na. Nej cov tub cov ntxhais yuav hlub nej, yuav loj yuav tiam nej, yuav ua rau nej noj thiab na, yuav hlub nej na. Pub kom nej cov tub cov ntxhais xeeb leej xeeb ntxwv mus kawm txawj kawm ntse, mus kawm kom es tau ua nom ua tswv, tau kom tau nyiaj hnub nyiaj hli noj, es kom kav nej ib txhiab ib txhis. Nej cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv los kom nej tau ua txij ua nkawm nyob ib txhiab ib txhis, cuaj tus zeb plaws tus tua nyob kaj nyob lawm. Tag nrho cov ntxhais cov xeeb leej xeeb ntxwv, cov ntxhais ua tuaj ntawm no ces foom rau nej tag nrho cov hluas nkauj no ces twb maj maj noj na. Yuav nyob kaj nyob huv mus, tsis muaj mob muaj nkeeg, yuav khwv yam twg los kom tau yam ntawd. Thiab los kom ntawd los pub kom keej keej mus, kom ntawd los pub kom es nais phoo saib nej zoo, nais phoo qhia nej zoo, nais phoo yuav nej tes, nej kuj txawj ze, ua niam es no nej tus Li no na tsoom phooj ywg na, yog no hnub no cov laus ho muaj kev ib qho ib lo lus zoo rau sawv daws li no los yog ib qho kev zoo siab tshaj plaws na. Yog hnub no yog hnub poj niam hnub, yog no peb ho sib coj ua ib pluag mov no noj thiab. Yog no cov neeg coob xwb nej pom ntawm no na. Es peb sib coj noj mov li no, peb sib coj los noj mov na, yog no sib ntsib dua rau lwm zaus na tsoom phooj ywg na. Sawv daws noj mov zom zaws na tsoom phooj ywg. Xws nej pom ntawm no na, sawv daws tab tom pib noj zom zaws li no na. Tib co hluas coob xwb na. Cov laus ces tsis tshua muaj, cov laus lub sij hawm no lawv tsis vaj lawm ces muaj tib co hluas coob xws nej pom ntawm no xwb na. Nej sawv daws lom zem na, lom zem os, sawv daws lom zem na. Peb saib peb noj xwb. Npauj muab, npauj muab dab tsi rau, npauj muab lwj thiab.